Qaribun minan nas, dekat dengan manusia. Wa qaribun minal jannah, dekat dengan sorga. Wa ba'idun minan nar, jauah jo narako. Wa innal bakhila, orang yang bakhil, ba'idun minallah, jauh dari Allah. Wa ba'idun minan nas, jauh dari manusia. Payah minta infak untuak anu ka rumah tu. Ah, jan lai kecek nan surang. Tu paja tu kasampilik kariang tu macam. Kok jaguang cieknyo nyo makan baliak tu. Jadi berang manusia lain ka awak, kalau awak kikir. Jadi apak kalau minta pitih ibu, pak agiah sajo. Ya kan? Bapahalo niaik an sadakah, ya kan? Tapi maagiahnyo jan marabo. Ya kan? Apa cik kalau dompet ko di kau tu sabanta minta pitih ni. Itu tasingguang parasaan. Kok luko di pisau tangan badarah duo tigo taweh panawa sanang nan indak tampak bakeh.